Merhaba sevgili seyirciler, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Sizler için güzel bir börek hazırlayacağım. Böreğimiz güzel böyle kıymalı bir börek. Maydanozlu, kırmızı biberli, damaklarda unutulmaz bir tat bırakan börek hazırlamak istiyorum. Böreğimizi kek kalıbında pişireceğim sevgili seyircilerim. 250 gram kıyma ile hazırlanmış bir börek olacak. 3 tane büyük soğan, 1 tane kırmızı biber, 1 tutam maydanoz. Gelelim, burada 250 gram kıymamız var demiştik. Sosa geliyoruz. Sosta ise 1 çay bardağı ayçiçek yağı veya zeytinyağı olabilir. 1 su bardağı süt, 2 tane yumurta ile güzel bir börek olacak. Yufkamızın adet sayısı 3 tane yufka. Şimdi ben hemen kalıbı alayım şuradan. Buradan bir tane kek kalıbı alacağım. Kıymetli seyircilerim. Kalıbımız dolmazsa 4. yufkayı da koyabilirim ama normalde 3 yufka ile hazırlamak istiyorum. Güzel şuralarında tereyağı ile yağlayacağım ki kızaran bölüm mis gibi buram buram tereyağı da kokusu olsun böreğimizde. Evet efendim, şimdi soğan, biber doğrandı sevgili seyircilerim. Hemen tavanın içine alacağız. Ondan sonra biraz soğan, biber kavrulduktan sonra kıymasını ilave edeceğim. 3-4 çorba kaşığı kadar çiçek yağı döktüm. Sonrasında hemen soğanları alıyorum tavaya. Bol soğan ile hazırlanan bir börek olacak. Kıyması az, soğanı bol. Lezzet kaynağıdır soğan. Hem de kış gününde, kış yaz fark etmez. Vitamin açısından çok önemlidir soğan sevgili seyircilerim. Ondan dolayı yemeklerinize bol soğan koyarsanız, güzel kavurursanız hem lezzetli olur yemekleriniz hem de sağlıklı olur. İkisini birleştirmek gerekiyor çünkü. Canım benim, sevgiyle başladık. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Sevdiklerimizi düşünelim. Onlara inşallah şifa olur diyelim. Dua edelim. Dualar eşliğinde hazırlarsak yemeklerimiz her zaman 10 numara 5 yıldız olur. Hiç merak etmeyin. Sevgili seyircilerim, güzelce kavuruyorum kıymamızı. Önce soğan, kırmızı biber, yağını koydum, biraz tuz ekledim. 5 dakika kadar soğanları kavurduktan sonra kıymasını ekliyorum. Bu sayede çok lezzetli oluyor kıymalı harcımız. Baştan kıymayı koyarsanız soğanlar içine diri diri kalırlar. Hemen şimdi maydanozunu ekleyeceğim, artık ocağın ateşini kapatmak üzereyim. Şöyle görelim isterseniz. Kapattım. Bakın şu an soğanlar yumuşamış olacak. Kıyması da pişmiş olacak ve pişti. Evet, şimdi hemen maydanozunu ilave ediyorum. Yeşil, bak kırmızı, yeşil, rengarenk ve çok lezzetli bir iç harç ortaya çıkmış oldu sevgili seyircilerim. Maydanoz da gelince güzel böyle maydanoz kokusu da börekte çok önemlidir. Evet, şu an iç harcımız hazırdır sevgili seyircilerim. Sıra geldi sosunu hazırlamaya. Sosunda ise neler varmış? Evet, hemen 1 su bardağı soğuk süt aldım. 1 çay bardağı ayçiçek yağı döküyoruz. Ayçiçek yağı olur, zeytinyağı olur, mısır özü yağı olur. Allah ne verdiyse. İsterseniz eritilmiş tereyağı da koyabilirsiniz. Evet, 2 tane yumurta geliyor buraya sevgili seyircilerim. Yumurtayı da aldım. Birazcık hemen tuz. Fazla olmasın, tuzları aman kontrol edelim, dikkat edelim. Eller yıkanıyor. Hemen çırpıyorum. İç harcımızın ilk sıcaklığı çıktıktan sonra kek kalıbımızın içini tereyağı ile yağlayacağım. Yağladıktan sonra hemen doldurma bölümüne geçiyoruz. Çırpıyor ve sos hazır hale gelmiş oluyor. Börek harcımızın karabiberini kırıyorum. Karabiberi biraz burada fazla bolca olabilir. Çünkü güzel bir tat verir karabiber.
sevgili seyircilerim. Acı seviyorsanız içine 1-2 tatlı kaşığı pul biber koyabilirsiniz. Tuzu, karabiberi, sevdiğiniz baharatları olsun içinde. Ocağın ateşini kapattıktan sonra baharattan atıp karıştırıyorum. Burası hazır. Şimdi sosu hazırladım sevgili seyircilerim. Yufkalara baktım. Yufkalar biraz küçük gibi geldi. İçini tereyağıyla yağladık kalıbı. Şu anda kalıbın içini görüyoruz. Her yeri yağlandıktan sonra bir tane yufkayı getiriyorum. Kalıbın tam üstüne şuraya şöylece indiriyorum sevgili seyircilerim. Sonra şu yanlardan tutup içeriye doğru sevgiyle inmesi için müsaade ediyoruz. İner misin canım? Güzel güzel in. Yufkalar küçük olduğu için 4 tane yufkaya çıkarmayı planlıyorum. Sevgili seyircilerim. Çünkü bazen yufkalar büyük bazen de küçük olabiliyor. Şu anki yufkaya baktım bayağı küçük. 4'e çıkaracağım. 4'e çıkarınca da bu defa biraz sosunu artırmak gerekiyor. Şimdi normalde 1 su bardağı süt koymuştum. Buraya sevgili seyircilerim bir yarım bardak daha ekliyorum. Toplamda 1,5 su bardağı süt oldu. Evet, hazır. Hemen bir kaşık alayım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şöyle sevgili seyircilerim sostan gezdiriyorum. Sonraki bakın şöyle güzel kalıbın içini gördük. Yırtmadan dikkatli bir şekilde indirdikten sonra şimdi önce yufkayı böyle yarıdan tuttum. Bakın yufkanın büyüklüğüne bakın. Normalde şöyle kocaman olur. Bayağı küçükmüş. Olsun, problem yok. Mutfakta çareler tükenmez. 4'e kesiyorum, yani koparıyorum. Sonra şuralara dolduruyoruz. Hemen buraya şunu koyduktan sonra biraz kıymalı harç da vereceğim. Böyle kat kıyma sos dolduracağız. Ama bir parça yufka koymadan koymayalım. Direkt zemindeki kalıba yapıştırır. Ondan dolayı söylüyorum. Böyle serpe sevgili seyircilerim bu şekilde dolduruyorum. Bakın biraz kıymalı harçtan koymuştum. Hemen getiriyorum. Şöyle pili. Böyle bastırma usulü değil de dalgalı. Şöyle bak. Görüyor musunuz? Evet. Heh. Canım benim. Yine sos. Bu şekilde hepsini dolduruyorum sevgili seyircilerim. Evet sevgili seyircilerim, yavaş yavaş sona doğru artık yaklaştık. Son parçaları koyuyorum. Kıymalı harç bundan bir altında bakın. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Alt kısımda. Üstünü yufkalar ile kapatıyorum. Dalga. Heh. Güzel. Sevgiyle güzelce kapatıldıktan sonra sosu veriyorum. Biraz yufkalar küçük ve bir tık da kalın açılmış ama yapacak bir şey yok. Kısmetimize ne gelmişse onunla biz lezzetlerimizi hazırlıyoruz sevgili seyircilerim. Şimdi burası son bölüm artık. Şöyle sevgili seyirciler. Yalnız sosu verdikten sonra sevgili seyircilerim hemen pişirmeyelim. Çünkü birazcık yumuşasın. Verdiğimiz sosun tamamını çeksin. Şöyle şuradan vereyim de yanlara gitmemesi lazım. Canım benim, ne yapıyor? Nokta üstte, oraya vermemen lazım. Heh, tamam. Yanlardan özellikle içeriye sos gitmemesi gerekiyor. Bakın hiç yanlardan kaçırmadım. Kaçarsa yufkalar yapışır. Kalıba yapışır. Ondan dolayı tereyağıyla yağladık. Çıtır çıtır olmasını istiyoruz. Bu son bölümleri böyle katlayıp üstüne kapatıyoruz. Buralar biraz fazla kızarabilir. Problem yok. Çıtır çıtır olur ama ters çevirdiğinizde alta gelecek. Orası sıcaklığı ile birlikte nemlenir sevgili seyircilerim. 4 yufka koyduğumuz iyi oldu. Kalıbımız tam full dolmuş oldu sevgili seyircilerim. Şimdi şurası, şu orta delik olan bölüm var ya, şurayı artık açabiliriz. Korkmaya gerek yok artık. Sevgili seyircilerim, böreğimizin şurası kuru kaldı diye sonra dedim ki içimden burası kuru olursa güzel olmaz belki. Onun için hafiften şöyle bir yağ sürüp fırça ile üzerine hemen sürüyorum. Yağladığımız zaman o kuruluğunu almış olur. Evet, hem de böylelikle daha lezzetli hale geldi. Sevgili seyircilerim, şimdi fırın yolculuğu. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırının orta katın
bir altına gönderiyorum. Saatime bakıyorum. Fırından çıktıktan sonra sizlerle süreyi paylaşacağım. Bakın gidiyor fırına. Kek kalıbında kıymalı börek hazırlıyor Oktay Usta. Turbofan kapalı alt üst pişirme bölümünde 180 derecede. Değerli seyircilerim, fırından güzel kokular geliyor. Böreğimizin çıkma vakti gelmiş. Saatimize bakıyoruz. Tam 1 saat. 180 derece alt üst pişirme bölümünde. Canım gelir misin? Sevgiyle geliyor bakın. Fokur fokur da kaynıyor aynı zamanda. Hatta şöyle alayım. Şuraya. Bakın şimdi göreceğiz. Şuradaki kaynamayı görüyor muyuz sevgili seyircilerim? Ne güzel kaynıyor, sevgiyle kaynıyor. Evet, fırından çıkan böreğimizi normalde bir 5 dakika böyle bekletirseniz iyi olur. Ama ve lakin benim beklemeye hiç tahammülüm yok. Hemen servis etmek istiyorum. Şu üsttekileri dokunalım. Hatta bir altına şuradan çevir şey getireyim. Şuraya alayım. Rahat rahat görelim. Evet sevgili seyircilerim. Şuraya alıyorum. Bakın dokunayım şuradan. Sesi duyuyor musunuz? Çok güzel. Tam istediğimiz bir ses. Çıtır çıtır börek sesi. Şimdi hemen servis tabağını üstüne kapatıyorum. Ve sevgili seyircilerim ters çevireceğim ondan sonra. Canım benim. Tam ortalayayım şöyle. Evet ortaladım. Ve kalıbımızı üzerine çevirdik. Evet. Bakalım ayrılacak mı? Heyecanlı bir bekleyiş. Oktay Usta'nın yapmış olduğu kek kalıbındaki börek çıkacak mı? Çıkarsa nasıl çıkacak? Heyecanlı bir bekleyiş. Aman ya Rabbi, bu nasıl bir güzellik. Gel canım, gel seyircilerimi daha fazla bekletmeyelim. Çok güzel olmuş. Sevgili seyircim, ayrılıyor. Aman ya Rabbi, bu nasıl bir güzellik. Subhanallah. Allah'ım sana sonsuz şükürler olsun. Güzel nimetler, güzel tatlar veriyor Allah'ım. Görüyor musunuz? Kalıbın şeklini almış, tereyağıyla yağlamıştık. Güzel içi kıymalı harcıyla buluştu. Sevgili seyircilerim, normalde 5 dakika bekleyeceğiz. Şimdi dilimlemek için 5 dakika sonra servis vakti diyeceğiz. Çıtırtla keseceğim. Evet efendim, böreğimiz artık kesilebilir hale geldi. Sevgili seyircilerim, kesiyorum. Vay be, çıtır çıtır ediyor sevgili seyirciler. Dumanları da tütüyor. Dumanı tüten bir börek görmek ister misiniz sevgili seyircilerim? Her şey sizler için. Bu güzelliklere bakın. Allah'ım, bu nasıl bir güzellik. Lezzetin dumanı tütüyor. Tarifler Oktay Usta'dan geliyor. YouTube kanalında sizler için. Evet, hemen şöyle servis tabağına alayım. Böreğimizin iç dokusunu da görelim isterseniz. Görüyor musunuz sevgili seyircilerim? Kat kat doldurulmuş. Şöyle baktığımız zaman kat araları kıyma, soğan, harçlarla doldurulmuş bir börek oldu sevgili seyircilerim. Hatta şu bıçakla keseyim, daha güzel olur. Açalım şimdi, içini görelim. İçi nasılmış böreğimizin? Görüyor musunuz sevgili seyirciler? Çok güzel bir börek oldu. Evet. Açıklamalar bölümünde malzeme listesi yazılı olacak. Değerli seyircilerim, bana vermiş olduğunuz destekten dolayı teşekkür ediyorum. Kanalımın büyümesi için abone oluyorsunuz. Dostlarınızla paylaşıyorsunuz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Allah evinize bolluk bereket versin. Huzur versin inşallah. Güzel dilimler, dilim dilim börekler sizlerin sofrasında olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Allah'a ısmarladık.